nafilati sunani wa nawafil. Karena A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabiul ashru fi fadilati sunani wa nawafili. Bermula bab yang ke-14 pada menyatakan kelebihan segala sunat dan nawafil. Bermula bab yang ke-14 pada menyatakan kelebihan segala sunat dan nawafil. Jadi bab yang ke-14-nya, bab yang ke-14 bicara tentang kelebihan sembahyang sunat. Sembahyang sunatnya istilahnya ada dua. Ada diistilahkan dengan sunat, ada yang diistilahkan dengan nawafil, naflun. Namun kedua-dua istilah tersebut bermakna sunat atau anjuran. Maka dalam istilah sunan wan nafil ini sebenarnya dua istilah yang berbeda tapi tujuannya satu. Apa tujuannya? Sembahyang sunat. Maknanya sembahyang sunat. Jadi bab yang ke-14 bicara tentang kelebihan-kelebihan yang terkandung di dalam sembahyang sunat. Pengajian sebelumnya bab yang ke-13 sudah bicara tentang fadilah sembahyang yang 5. Sembahyang yang 5. Kali sembahyang yang 5. Sembahyang sunat saja. Namun apa kelebihan yang terkandung di dalam sembahyang sunat? Hadis Nabi. Barang siapa sembahyang ia 12 rakaat, padahal sembahyang itu sunat, niscaya diperbuat oleh Allah Ta'ala baginya suatu rumah di dalam surga. Karena yang sembahyang sunat 12 rakaat, maka oleh Allah akan membangun untuknya rumah konidonya di surga. Padahal modalnya cuma 12 rakaat. 12 rakaat dalam sehari semalam sembahyang sunat yang dikerjakan, maka Allah membangun untuknya satu rumah, yang rumah itu posisinya di dalam surga. Kelebihan sembahyang sunat. Namun apa yang dimaksud dengan 12 rakaat ini? Dan barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada sembahyang zuhur, dan 2 rakaat kemudian daripadanya, dan 2 rakaat kemudian daripada maghrib, dan 2 rakaat kemudian daripada isya, dan 2 rakaat dahulu daripada sembahyang subuh. Total padu 12. Ajin beliau takut lebih. 4 sebelum zuhur, tambah 2 setelah zuhur, 6. Tambah 2 setelah maghrib, tambah 2 setelah isya, tambah 2 sebelum subuh. Berapa? 12. Pas. Itu betul 12. Jawatan saya. Barang siapa sembahyang ia 12 rakaat padahal sembahyang itu sunat. Nah, ini hadis, kemudian penjelasannya 12 rakaat itu yang mana? 2 rakaat setelah zuhur, 4 rakaat sebelum zuhur.
Ingat, 4 sebelum zuhur, 2 setelah salat zuhur. Kemudian asar nggak masuk dulu, itu beda. 2 setelah maghrib, 2 setelah isya, 2 sebelum subuh. Maka siapa yang mengerjakan 12 rakaat sembahyang tersebut, kata Nabi, Allah akan membangunkan rumah kepadanya di dalam surga. Nah, cuman waktu kita hitung 12 rakaat, walah. Cuman pada buatnya, kena yang berat-ujud. Sangkira hana godaan mungkin hana terbuda-buda dalam salah. Cuman godaannya kiri kanan muka belakang dalam bab tu godaan. Ai HP. Ai duk takai dalam bab. Golong godih dan mayang kata tuat. Golong godih. Ai menan umpama. Yang itu masuk godaan. Artinya 12 rakaat ini bukan sekali buat, bukan sekali kerjakan, yang namun dibagi-bagikan kepada sembahyang-sembahyang tadi. Zuhur 6, 4 sebelum 2 sesudah, maghrib setelahnya 2, isya setelahnya 2, subuh sebelumnya 2. Sehingga oleh para ulama mengatakan dari hadis ini disebutlah 12 rakaat ini bagian daripada sembahyang sunat muakkad. Karena semuanya bukan 12 kalau dihitung secara keseluruhan. Kita buka dalam kitab-kitab yang lain, 4 sunat sebelum sembahyang zuhur. Ini sunat rawatib dulu, rawatib. Belum masuk duha, belum masuk tahajud, belum masuk yang lain. Ini masih rawatib, rawatib qabliyah ba'diyah. Secara total keseluruhan pada sembahyang rawatib, sembahyang yang mengiringi fardu, 4 sebelum zuhur, 4 setelah zuhur. Sunat. 4 sebelum asar, berapa? 12. Kemudian 2 sebelum maghrib, 2 setelah maghrib, 2 sebelum isya, 2 setelah isya, 2 sebelum subuh. Totalnya 20. 22. Negatif ini, kadang lebih ada. 4 sebelum zuhur, 4 setelah zuhur, 8. 4 sebelum asar, 12. 2 sebelum maghrib, 14. 2 setelah maghrib, 16. 2 setelah isya, 2 sebelum isya, 20. 2 sebelum subuh, 22. Maka buka kitab Sabilal Muhtadin, 22 rakaat sunat yang mengiringi bagi sembahyang fardu. Dari 22 itu terbagi kepada 2. Terbagi kepada 2 menurut riwayat hadis ini. 12 sunat muakkad, sisanya sunat biasa. Maka sunat muakkad seperti berdasarkan hadis ini, 4 sebelum zuhur, 2 setelah zuhur. Lagi bukan hina-hina. 2 sesudah maghrib, 2 setelah isya, 2 sebelum subuh. Itu yang muakkad. Tapi dalam riwayat yang lain, yang muakkad 10, sisanya ghairu muakkad. Yang mana muakkad? Yang muakkad 10 dalam riwayat satu lagi. Anda tulis ini. Nah, dalam kitab-kitab fikih, sebagainya terperah kitab Jawa, kayak contoh Sabilah. Nah, nak tulis 2 hadis. Nak bahas 2 hadis tentang masalah 2 perbedaan para ulama tentang menilai muakkad ghairu muakkad. Jadi tetap total semuanya 22. Oleh sebahagian ulama mengkategorikan yang muakkad itu 12, yang ghairu muakkad 10. Sisanya.
oleh sebahagian ulama mengkategorikan 10 muakkad, sisanya ghairu muakkad. Menyata cok tipluh yang muakkad yang dua sebelum zuhur yang tagay depur kan put dua. Yang menyata cok pendapat tipluh yang muakkad sisanya yang ghairu muakkad. Mami hana cok dah bubut jumandung ka debu mandun bae. 4 sebelum zuhur, 4 setelah zuhur, 4 sebelum asar, 2 sebelum maghrib, 2 setelah maghrib, 2 sebelum isya, 2 setelah isya, 2 sebelum subuh. Setelah subuh enggak ada. Sesudah asar pun tidak ada. Yang ada qabliyah ba'diyah 3 salat. Zuhur, maghrib, isya. Asar dan maghrib adanya, asar dan subuh adanya qabliyah, tidak ada ba'diyah. Yang menan ideng ke-12 rakaat, siapa yang berbuat, Allah akan membalas, akan membuat untuknya rumah di dalam surga. Ubeh awak. Betatnya. Hai kiban pegang Nabi dalam hadis. Dalam hadis qudsi kan. Bukan pegang Allah nesediakan bagi orang-orang soleh di dalam surga satu kenikmatan yang belum pernah dirasakan oleh mata, belum pernah dilihat oleh mata, belum pernah didengar oleh telinga, belum pernah terbesit dalam hati. Iki bandam dan bayang, pokoknya bayang menteng na rumah, bayang rumah kibah. Yang tipu lah tipu. Ai kalah ni, ai kalah. Anak banding. Tipu habis dari. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbil bashar. Allah menyediakan kenikmatan dalam surga, kenikmatan yang tidak pernah dilihat oleh mata, belum pernah terdengar oleh telinga, belum pernah terbesit dalam hati. Maka waktu pegang rumah, kaki rumah. Waktu pegang apa? Buah-buahan, kaki buah-buahan. Walaupun seumpama buah-buahan dalam surga ada perumpamaannya. Seperti nanti di dunia ada pisang, di sana ada pisang. Ada contoh, tetapi kualitasnya tetap berbeda. Kami waktu terpajuh sama, ayo kakon. Ya, waktu terpajuh sama go. Namanya projek lagi apa? Maka Allah berfirman dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, ketika seseorang masuk ke dalam surga, dia berkata, ini nikmat yang pernah diberikan kepada kami semasa di dunia. Nikmat ini pernah diberikan. Apa? Buah-buahan yang sama, seumpama pisang. Tetapi ketika dinikmati kualitasnya berbeda. Kiban berbeda, wallahu a'lam. Pokoknya beda. Rasanya. Kan begah di Nabi, a'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbil bashar. Aku sediakan untuk hambaku yang soleh-soleh suatu kenikmatan yang tidak pernah dilihat oleh mata, belum pernah terdengar oleh telinga, belum pernah terbesit dalam hati. Bagaimana nikmat yang Allah sediakan itu? Hai fadilahnya sebenarnya untuk memotivasi. Mihana fadilah kagak seberan dewacun. Mia kalih kenang fadilah minta keberang atau orang ni. Hai untuk sembahyang sunat.
Kemudian dipaparkan fadilah-fadilah yang terkandung di dalam sembahyang sunnah. Untuk apa? Untuk memotivasikan umat ini untuk melakukan ibadah-ibadah yang dianjurkan, yang sunnah. Sehingga fadilah itu menjadi pendorong. Ketika ada fadilah saja segan untuk berbuat, apalagi tidak ada fadilah. Maksudnya tidak disebutkan fadilah tertentu. Artinya hadis ini semoga menjadi motivasi bagi kita untuk tidak hanya melaksanakan sembahyang fardu, tapi juga mengiringi sembahyang fardu itu dengan sembahyang sunat-sunat qabliyah atau ba'diyah ya. Dikahan 22 rakaat dalam teuro semalam minimal ji 12 rakaat. Tapi kurang macam tu 30 rakaat. Tacok yang dua-dua. 2 qabliyah duhur, 2 ba'diyah duhur. 2 qabliyah, 2 ba'diyah maghrib, 2 ba'diyah isya, 2 qabliyah subuh. Yang minimal tad. Kakurang tad yang kaya. Sebagai pengiring sembahyang fardu. Namun untuk apa setelah adanya sembahyang fardu adanya sembahyang sunat? Untuk apa? Amir kata yang kepualam kali benar wajib kepu sunat lah. Untuk apa? Maka kalau kita buka kitab I'anatul Talibin disebutkan di antara hikmah dianjurkan sembahyang sunat. Sembahyang sunat ini menutupi kekurangan sembahyang fardu. Yang kurang putrakan kurang rakaat, kurang khusyuk, kadang kurang dalam bacaan, kadang kurang hal-hal lainnya. Di luar sembahyang tak ingat tipu-tipu aku payah tinggal. Tu ulang sembahyang hana payah ingat cikambu. Tu hana boleh tak bayangkan cikat terus. Di antara bentuk godaan. Itu hadis yang pertama. Siapa yang mengerjakan sembahyang sunat 12 rakaat dalam sehari semalam pada waktu tertentu, Allah membangun untuknya satu rumah di dalam surga. Hadis selanjutnya, barang siapa sembahyang ia 4 rakaat dahulu daripada zuhur, niscaya mengharam oleh Allah Ta'ala akan dagingnya daripada api neraka. Nyemput rakaat tu tatamah kapan? Sebelum fardu zuhur, fardu asar, sebelum salat asar, maka Allah mengharamkan tubuhnya itu disentuh oleh api neraka. Hai benar asar kahanaruh lam 12 je. Ino idang tiroy. Siapa yang mengerjakan sembahyang sunat sebelum asar 4 rakaat, maka Allah mengharamkan tubuhnya itu daripada api neraka. 4 rakaat. Cara kerjakannya gimana? Para ulama menjelaskan caranya boleh 2. Boleh digabung 4 rakaat 1 salam, boleh 2 rakaat. 2 rakaat 1 salam, 4 rakaat 2 salam. Boleh 2 macam. Karena sembahyang sunat yang dikerjakan di waktu siang boleh sampai 4 rakaat 1 salam. Tapi sembahyang sunat yang dikerjakan di waktu malam itu mesti 2 rakaat. Bedanya. Sehingga penjelasan dari banyaknya penjelasan, sembahyang sunat tasbih kapan dah buat kita ya? Atau sembahyang sunat tasbih apa ya? Biasa ke malam di 10 Syaban. Yang namun kata Nabi, siapa yang sanggup setiap hari dan malam, maka kerjakan sembahyang tasbih. Tidak sanggup setiap hari, setiap seminggu sekali. Tidak sanggup seminggu sekali, sebulan sekali, setahun sekali. Minimalnya seumur hidup sembahyang tasbih itu ada sekali.
Hanya 3 kan paduga yang paduga tu moyang tasbih sudah beberapa kali. Namun jika dikerjakan di waktu malam mesti 2 rakaat. Itu moyang tasbih kan 4 rakaat. Lertuh tasbih lampet rakaat. Setiap rakaat 75 tasbih. 2 rakaat 150, 4 rakaat 300 tasbih. Kalau dikerjakan waktu malam, maka caranya 2 rakaat. 2 rakaat sekali salam, 2 rakaat salam. Namun ketika dikerjakan di waktu siang, itu pilihannya 2. Boleh 4 rakaat 1 salam, boleh 2 rakaat seperti yang dikerjakan pada waktu malam. Begitu juga sembahyang sunat yang dianjurkan pada posisi qobliyah ba'diyah. Yang 4 rakaat, misalkan ingin 1 salam, boleh. Ingin 2 kali salam, setiap 2 rakaat salam, boleh. Nah, ini untuk perbedaan sembahyang sunat di waktu malam dengan sembahyang sunat di waktu siang. Kenapa beda sembahyang malam dengan siang? Karena sabda Nabi, salatul laili masna masna. Sembahyang sunat di waktu malam 2 rakaat, 2 rakaat. Tetap 2 rakaat. Pertanyaannya, sembahyang tarawih kalau dikerjakan 4 rakaat sekali salam, sah tidak? Hai, sembahyang tarawih ke malam dah bos. Menyebut rakaat 3 kali tak? Yang bergatah gitu mau ni. Tidak boleh. Mesti 2 rakaat. Yang nanggo 2 rakaat. Sembahyang sunat tarawih. Karena tempat kerjakannya malam. Kemudian dalam mazhab Syafi'i disebutkan jumlah rakaatnya 20. Setiap 2 rakaat sekali salam. Yang kedua, dekedi tayoka pokon aka karuh taikut yang buat kibat. Berkeyakinan tidak sah kiban taikut buat. Tetap 2. Om punya karuh beruh. Mana beruh mana? Nyat kan dia pisah draw. Dia pisah. Makanya sembahyang jamaah meskipun berbeda sembahyang imam dengan makmum, tetap jamaahnya sah. Contoh, ditanya tetap taikut tadi. Cuman waktu itu ke 2 rakaat. Taikut 2 rakaat tak parak lagi. Tak parak lagi, tak terlium juga. Hanai terlium, lanjut juga, lanjut. Yang mana? Hai menyeka 2 tu kahantah ile. Wayang tarawih berrakaat sekali salam. Nyo apakah dalam lingkup mazhab Syafi'i? Hai tanya urang buat kitab mazhab Syafi'i. Ya. Kembali kepada sembahyang sunat rawatib. Maka total keseluruhannya adalah 22 rakaat yang mengiringi sembahyang fardu 5 waktu, yang sunat muakkad, putra muakkad kawan kata pengah. Sunat muakkad, sunat yang sangat dianjurkan. Bukan anjuran biasa tapi sangat dianjurkan. Ghairu muakkad, sunat tapi anjurannya tidak kuat, yang beda lagi. Yang namun kedua-duanya tetap pada posisi anjuran. Dalam sehari semalam 5 waktu yang fardu, 22 rakaat yang sunat. 12 diantaranya yang muakkad dalam satu riwayat. 10 diantaranya yang muakkad menurut riwayat yang lain. Sisanya ghairu muakkad. Yang ban nilai bicara tentang 2 hadis tentang fadilah sembahyang sunat.
Kira-kira ada pertanyaan? Sunat subuh muakkad. Sunat subuh. Kunut subuh muakkad. Kunut subuh itu bagian daripada sunat muakkad. Kalau dalam solat namanya bukan muakkad, tapi ab'ad, sujud sahwi. Maka dalam sembahyang itu gerakan dan bacaan itu ada 3 macam. Fardu rukun, yang pertama rukun, yang kedua sunat ab'ad, yang ketiga sunat hay'ah. Apa perbedaan 3 ini? Rukun ketika lupa dikerjakan wajib diulang, tidak cukup diganti dengan sujud sahwi. Contoh, kita salat maghrib 3 rakaat, kemudian setelah baca Fatihah dan baca surat pendek langsung turun ke sujud, rukuk lewat. Bagaimana cara memperbaiki rukuk yang sudah terlewati? Ya, lewat onat ingat katuh buat sujud gede. Maka cara untuk memperbaiki, kembali kepada berdiri baru rukuk. Setelah rukuk i'tidal baru sujud ulang. Sujud tadi tidak dihitung. Kenapa tidak dihitung? Sujud karena lupa. Sujud bukan pada posisinya. Yang seharusnya rukuk dulu, i'tidal dulu baru sujud. Itu cara memperbaiki. Di ujung salat nanti sebelum salam sunat sujud sahwi. Kenapa sunat sujud sahwi? Karena lupa rukun dan sudah diperbaiki. Yang cara perbaiki sembahyang fardu yang ketinggalan rukun. Menyetingat teka barakaat yang kedua, gimana cara? Barakaat yang pertama 2 rukun. Tinggal tekan barakaat pertama ke barakaat kedua kada tinggal. Atau teringat sudah di rakaat yang ketiga. Bagaimana? Namanya surah maghrib. Namanya surah duhu kapet baru tinggal. Oh polo. Idih barakaat pertama hana merukuk benar. Maka cara perbaikinya gimana? Bukan kembali tapi tambah 1 rakaat. Karena rakaat tadi tidak terhitung angkat rukun. Ya hanya mungkin tak kembali kaya tak tama. Yang namun setelah itu sunat sujud sahwi. Sujud sahwi tetap sunat. Yang namun tidak cukup dengan sujud sahwi sahaja. Nyo untuk rukun. Yang kedua, dalam gerakan sembahyang itu ada sunat ab'ad. Sunat ab'ad seperti tasyahud yang pertama. Dua tahiyat awal. Yang dikedi sembahyang maghrib 2 tahiyat awal. Nya kata dang barakat kena nyo hanjat le kembali kepada duduk. Karena menyetinggai yang sunat kata tamang lam rukun, hanjat kembali kepada sunat. Posisi tasyahud awal di rakaat yang kedua. Sedangkan kita sudah masuk ke rakaat yang ketiga untuk baca Fatihah. Tinggal tu kena duduk tasyahud awal. Yo be ente dua lam kaku duduk lam kena belum duduk mana. Ya, be mana? Kiban cip tetap yang katinggai kaketinggai cukup ditutup dengan sujud sahwi. Yang itu akan itu karena sunat dan hana payah kembali. Contoh sunat ab'ad yang lain, baca kunut itu sunat ab'ad. Menyetua tekabat sujud beta kembali le untuk berdiri baca kunut kena payah li. Kalewat kata tamang dalam rukun kaka lewat untuk di penghujung solat tambah sujud sahwi. Yang mana? Menyetua sunat hay'ah kibar. Contoh sunat hay'ah seperti baca takbir, seperti baca Allahu Akbar kabirau walhamdulillahi katsirau subhanallahi bukratan wa asila. Tua terbaca langsung terbaca Fatihah.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sedangkan doa iftitah lewat, maka tidak usah dikembali, tidak boleh kembali, dan tidak usah ditutup dengan sujud sahwi. Jadi bab sunat hayah hana payah sujud sahwi dan hana payah ulang, ketinggal yang beda cara memperlakukan 3 model gerakan dalam sembahyang. Tekedi 2 tiang rukun, kiban cara perbaiki lagi lu pegang mana? 2 tiang sunat abaat, kiban cara perbaiki. Tinggai hayah, kiban cara perbaiki. Yang ke setiap hukum yang telah ditetapkan ada cara perbaiki ya ketika terdapat kesalahan atau lupa dalam mengerjakannya. Nyau hinau keistimewa sembahyang sunat. Sembahyang wajib munya haid tadang baru jib tadua. Munya sembahyang sunat ba ilai haid tada. Tadang jib tadua. Tadua dia tak tadua kan? Dia tak sembahyang sira berbari. Yang sembahyang sunat. Tadang dia tadua. Yang dikerjakan sambil berdiri lebih banyak daripada pahala yang dikerjakan sambil duduk. Pahala yang dikerjakan sambil duduk lebih besar daripada pahala yang dikerjakan sambil berbaring. Kan ini pahala ini. Pokoknya awak aku nak duduk tetap aku duduk. Contoh. Artinya apa? Sembahyang sunat itu mudah. Beda dengan sembahyang wajib. Sembahyang wajib ketika benar-benar tidak sanggup berdiri, baru boleh tadua. Nyan pi sanggup berdiri nyan cukup le pembahasan. Makna pembahasan mana? Itanyo tadang ubi kadar baca Fatihah payah dah. Walaupun tak baca ayat sira tadua. Nyan ban getekankan sembahyang fardu. Tadang baca Fatihah. Selebihnya haid tadang ni payah dah cik le dia. Lehnya taduk kedua. Baca sunat, baca ayat sambil duduk. Ya, sambil duduk. Tapi sembahyang sunat meskipun sanggup berdiri boleh sambil duduk. Sanggup duduk boleh sambil berbaring. Jadi dalam sembahyang sunat yang itu baik sunat dia dengan boleh macam cara aku dengan tawar ya. Itu Fatihah macam ayat-ayat Uglah wajib boleh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mudah baca subhanallah yang ala yang biana. Atek taruku tiat mudah. Allahu Akbar. Kadar baca subhanallah yang kira tumanina. Allahu Akbar. Subhanallah. Sami'allahu liman hamidah. Hai subhanallah contoh dengan trip taruku. Allahu Akbar subhanallah. Allah sami'allahu liman hamidah subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Hai yang ban cepat dah buat ya. Karena guna masalah. Apakah sah? Maka sekurang-kurang dalam melaksanakan rukuk ada tumak ninah. Tumak ninah itu apa? Sukutun ba'dal harakati. Diam sejenak setelah bergerak. Sejenak itu kadarnya apa? Kadar baca subhanallah. Mana trip dah baca subhanallah kahana? Mana? Menyekam karat Bimnya karat ya biasa. Nyum karat. Yang mungkin terlalu kilat. Terlalu yang entah betul ya. Mana tu macam ni ya.
Menyata secara langsung yang mana 7 minit. Kadang media kan, media kau bisa percepat. Tekedi langsung yang mana? Tekedi. Nyan kagak ada tumak nina. Nang tempat mentakkan subhanallah. Ya, Allah. Assalamualaikum. Allah Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Kata di mana? Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim sampai waladhdallin. Amin. Menyatakan Fatihah yang mia cepat tatakan 20 detik habis hotel. 20 detik. Yang untuk baca kadar baca Fatihah cepat. Ya. Mami baca santai kan terus minit. Ya roja. Hai dino takalan bacaan imam besar, imam Masjidil Haram. Takalan membaca Fatihah dalam nada yang tartil, cepat, ya. Cepat tapi hana melenceng. Yang ipajio hotel 20 detik. Sehingga baca Fatihah. Man punya 20 rakaat 7 minit nyan dah nak orang pegatan 2 detik tak Fatihah. Ya benar. Artinya secepat apapun salat yang kita kerjakan, tetap setiap rukunnya perhatikan ada tumak ninah. Sekurang-kurang tumak ninah itu apa? Kadar baca subhanallah. Subhanallah yang tak baca santai, kon baca cepat. Ya subhanallah. Ya baca cepat subhanallah. Subhanallah. Allahumma subhanallah. Subhanallah. Yang ka tumak ninah. Karena tumak ninah. Wate tatanya ba urang, inung nak piyuh guna ba rukuk, nak piyuh taat. Utai kalau leurang. Nah, kat terhitung sebagai piyuh. Yang karena tumak nina, karena sukutun ba'dal harakati, diam setelah bergerak. Dumna diam kadar baca subhanallah. Yang mana? Oh, entah. Hadis selanjutnya. Tiada daripada hamba yang sembahyang ia daripada rumah yang sunat 2 rakaat dengan rukuk yang sempurna dan sujud yang sempurna, melainkan wajib baginya surga. Kalaulah si berangkasau, barang siapa yang sembahyang sunat, barang siapa yang sembahyang sunat 2 rakaat di rumah dengan catatan rukuknya sempurna, sujudnya sempurna, maka Allah Subhanahu wa taala mewajibkan baginya surga. 2 rakaat dengan sujud yang sempurna dan rukuk yang sempurna. Sujud yang sempurna itu bagaimana? Yang pertama, posisi sujudnya benar. Yang kedua, bacaan dalam sujud minimalnya 3 kali, selebihnya 11 kali. Yang sesempurna bacaan tasbih. Dalam rukuk begitu, dalam sujud begitu. Sekurang-kurangnya 3 kali, sesempurna-sempurnanya 11 kali. Baca tasbih pada rukuk dan sujud. Maka siapa yang sembahyang sunat di rumah 2 rakaat dengan rukuk yang sempurna dan sujud yang sempurna, melainkan wajib baginya surga. Itu balasan bagi orang yang sembahyang sunat di rumah.
Dan memang untuk sembahyang sunat lebih baik dikerjakan di rumah ketimbang dikerjakan di masjid untuk sembahyang sunat. Tapi sembahyang wajib ya memang lebih baik di masjid. Kecuali sembahyang sunat yang tidak mungkin dikerjakan di rumah. Itu tidak mungkin rawatib. Kah mungkin tak sembahyang di rumah. Ia tak sembahyang di rumah kah ketinggal jamaah. Rumah terjauh ke masjid. Ino terjauh masjid habis hotel 5 minit. Lih azan tak sembahyang sunat 5 minit lih azan iqamat. Kitanya udang tak sembahyang sunat ilai habis hotel. Kalau kamu di masjid dan tajam masjid habis hotel 5 minit tu merempak buat tahiyat akhir. Tunggu imam nak talim ditanya baru datang dalam jamaah. Punya posisi lagi kan lebih hebat sembahyang sunat di masjid. Namun jika rumahnya dekat dengan masjid tidak luput daripada jamaah, punya sembahyang di rumah tinggal jamaah. Bahkan merempak takbir tiga dengan takbir tunggu imam. Yang lebih hebat sembahyang sunat di rumah. Di rumah. Pakon minyan dipegah di Nabi, jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Kuburan ke tepi. Anak ibadah. Menyo di rumah bek dapegat lagi kuburan, sepi tanpa ibadah. Minimal na sembahyang sunat, na sembacaan Quran. Sehingga beda di rumah orang Islam dengan kuburan pakon karena diisi dengan cahaya. Dalam hadis Nabi bersabda, nawiru buyutakum bitilawatil Quran. Terangilah rumah-rumahmu dengan bacaan Quran. Maka nuansa rumahnya orang Islam dengan non-Islam mungkin di antara bedanya adalah suasana. Orang Islam yang sering membaca Al-Quran di dalam rumahnya, mungkin rasa kenyamanan ya, nyaman. Pakon punya rumah yang sering dibacakan ayat Quran, sering dikerjakan sembahyang sunat, nyo jin setan iblis nyo cana rumahnya. Ya. Karena rumah yang dibacakan ayat Al-Quran itu iblis, jin dan sebagainya akan lari dari rumah tersebut. Sehingga ketika kita berkunjung ke rumah yang semacam itu akan merasa nyaman, merasa tentram. Meskipun bentuk bangunan rumah sangat sederhana, tetapi suasana yang dirasakan beda. Nah rumah hotel takalan mewah, hotel tajak kamu hantu. Hebat TV. Hotel acara-acara yang menghantu tu ke rumah hati tu. Hati anak mayam, dia anak mayam menghantu. Pakon karena tidak diusir. Maka cara usirnya gimana? Isi cahaya. Cahayanya itu apa? Bacaan Quran dan sembahyang sunat di dalam rumah. Mungkin rawatib dikerjakan di rumah, tidak mungkin, waktunya tidak cukup. Kerjakan sunat yang lain di rumah. Apa contohnya? Sembahyang duha kerjakan di rumah, sembahyang tahajud kerjakan di rumah, sembahyang sunat-sunat yang lain kerjakan di rumah, seperti witir kerjakan di rumah. Kecuali witir lam bulan Ramadan. Ya witir lam bulan Ramadan apa ya ikut ide. Tapi punya witir pada malam-malam biasa itu lebih baik dikerjakan di rumah. Sehingga balasan sembahyang siapa yang salat sunat di rumah, balasannya apa? Allah mewajibkan baginya surga. Hadis barang siapa sembahyang ia akan 4 rakaat padahal tiada melihat ia akan dia oleh seorang daripada manusia, maka sanya lepas daripada munafik dan daripada kafir dan syirik. Orang yang sembahyang sunat 4 rakaat tanpa ada orang yang tahu, ikalan lekop hana tercerita bihana, ikalan hana tercerita hana, maka orang yang salat sunat 4 rakaat itu Allah bebaskan ia, Allah jaga ia
daripada munafik. Allah jaga ia daripada kufur. Allah jaga daripada syirik. Tidak akan menjadi orang munafik, tidak akan jadi orang kafir, tidak akan jadi orang musyrik. Dan berrakaat yang dikerjakan secara sembunyi-sembunyi. Namun kan sembahyang wajib, nya wajib jika payah pedih. Makna payah pedih menau. Payah puput di masjid supaya nampak syiar jamaah. Awak nampak syiar kan harus deh. Mayang datang menotah cit yang sunat-sunat. Yang wajib karena sebagai syiar, maka syiar harus dinampakkan. Yang ada nampakkan bukan syiar namanya. Nyan etnan nilai. Kiban pertanyaan lo, yang dengar saja. Yang teguh mama amin ya juga. Amin. Mata dengar. Mami ke rumah. Dengar. Sembahyang duhur setelah Jumat. Yang sebetulnya namanya bukan ibadah. Sembahyang duhur. Amia kepenan ibadah pula. Maka kerana taulang duhur. Si baru terpuput macam taulang. Menya urau-urau lain ibadah nanti. Karena sunat setelah duhur, salat duhur lagi namanya ibadah secara berjamaah. Asar dikerjakan kali kedua secara berjamaah namanya ibadah dan lain-lain. Maghrib, isya dan subuh. Sembahyang zuhur setelah salat Jumat itu hukumnya bervariasi. Ada kalanya wajib, ada kalanya sunat, ada kalanya mubah, ada kalanya haram. Nah, yang tingkat hari itu, kalau Jumatnya sah secara pasti, syarat Jumat terpenuhi, rukun-rukun pelaksanaan Jumat terpenuhi. Ya, alian lagi yang ketentukan dalam syarat-syarat tip lah. Anggota tip berdoa ahli Jumat, kan pendatang ahli Jumat mustautin. Ya, karena syarat mustautin dalam mazhab Syafi'i. Kemudian melaksanakan sembahyang Jumat lengkap dengan syarat dan rukun tadi. Setelahnya tidak boleh ibadah zuhur, tidak boleh salat zuhur. Karena Jumat sudah digantikan, zuhur sudah digantikan dengan Jumat. Ini pasti. Maka hukumnya tidak boleh. Yang kedua hukumnya wajib. Tadi kan tidak boleh, haram. Yang kedua wajib. Wajib ini ketika meyakini Jumatnya tidak sah. Yakin tu Jumat hana sah. Ada kalanya ketika pembacaan khutbah, ada kalanya jumlah orang hantip. Menukang kami syarat 20 ahli Jumat. Dalam pelaksanaan ka hantip, lai-lai kurang draw karo kati-kati karo kuimo. Karo nanu maya lah. Lai-lai kurang draw. Ka hantip ilai wano ke ahli Jumat. Yang kibanyan wajib sembahyang lehu. Yang ka wajib. Ada kalanya ragu tu. Nyusah Tuhan ni lah. Tuh idang surah ragu ketika terjadi 2 Jumat yang berdekatan. Dua masjid toto takun jo contohnya masjid musalahnya masjid. Kayak nyan ketika taradut 2 Jumat dalam tempat yang bersamaan, kata buat tempat. Terjadi 2 Jumat. Maka sah yang pertama. Yang kedua, tu yawa yang tak. Maka kata dulu dia kali bola. Ketika ragu semacam itu, maka sunat ditambah duhur. Nak
ragu-ragu. Benar untuk keamanan. Kehantar Jumaat benar. Luhur baik Jumaat kan luhur kita. Ada kalanya mubah. Mubah kan boleh. Secara pelaksanaan Jumaat sudah benar. Rukun-rukunnya sudah benar. Cuman yang jid keragu pukul yang jamaahnya Bandung, nya ahli Bandung, ada kala orang terus memang 50 orang. Tapi ada kala entah pendatangnya kita tengok. Atau ragu semacam itu. Atau hal-hal lain yang jid keragu tu. Ada kalanya ketika baca khutbah terjadi pukul farak yang jauh, selang yang jauh antara khutbah pertama dengan khutbah yang kedua. Ragu terpuasa puhan. Ragu. Keragu dan artinya untuk sah 75%, kehantar 25%. Maka untuk nak sempurna tambah sembahyang zuhur. Hanatuh tingkat yakin 100% kesah Jumaat, maka boleh tambah zuhur. Yakin 100% hana payah tambah zuhur. Hana yakin 100% wajib tambah zuhur. 50% ragu-ragu sah dengan sunat tambah zuhur. Benar-benar lah hukum. Jadi yang sesuai dengan tempat yang kita kerjakan Jumaat pada kala. Maka hukumnya tidak sama antara satu masjid dengan masjid yang lain. Kadang masjid pekan ke semayang iat luhur. Pada kekalan urang ramai pendatang. Tegi cek ahli Jumaatnya ciana terus luhur. Meskipun orang ramai, maka kesembahyang luhur untuk puas sebagai kehati-hatian menyehantar akan luhur. Menyaka yakin 100% terpenuhi syarat dan rukun, hana payah dia sembahyang luhur. Menan hukum yang bervariasi yang terdapat dalam kitab-kitab kitab fikih. Dalam kitab Sabilai, kitab fikih yang Jawa yang dalam kitab Sabilai yang mana ada bahas tentang uraian hukum yang terdapat pada sembahyang zuhur setelah Jumat. Siapa tu punya dari luar ni? Buat dari luar kali. Dengar dan berkah menjadi orang baik dia jadi ya. Yang waktu saya aku ayam bang kedua. Yang berkah baik dia orang ya. Kan lagi nan mau pin, nama biasa kita bawa badan itu kan kemudian pen motor ataupun waktu ni ya. Baik tu manja deh. Dewi ya. Yang kayak dia rawi ya. Tu nampak ni yang mata dia sama tak boleh dia dah. Kau berjalan ni, kau dah bagi dia. Yang tu orang dia dah berkah berkau, nampak. Itu tujuh yang nampak tu dia tengok. Anak tu anak tu. Ada yang nak jadi gula, kan masalah. Yang tu anak tu anak nampak tu merdu. Dia kata dia jual mampu terus. Yang pertama ini, baik itu boleh wi. Awiu ni berarti tanya menganggap tanya unen gakwi. Istilah data berkah lebih baik ditipu oleh orang lain supaya ikhlas betul-betul karena Allah. Menyangka ditipu oleh orang lain tu kamu siliat kepujian betul kerap. Yang ke menyatakan dalam hadis yang panjang, sab'atun yutilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh,
7 buah golongan tinggal di uro kiamat yang merempok naungan Allah, bab uro yahana naungan. Di antaranya siapa? Orang yang bersedekah menyembunyikan sedekahnya dari tangan kiri. Bersedekah dengan tangan kanan tidak diketahui oleh tangan kiri. Artinya bersedekah secara sembunyi tanpa diketahui orang lain. Yang di uro kiamat tengah kahana bak kaya yang naungan Allah. Ditanya merokok niat bersedekah modelnya. Man dia dah bodoh sedekah, dia cheat. Sedekahnya dia bodoh dia tahu. Man lebih hebat yang tu, bandua hebat, bandua hebat. Hai bandua hebat mana? Bandua hebat tak bodoh kadang hebat jet ke motivasi orang lain. Yang hebat bodoh. Punya bodoh untuk pujian orang lain hana hebat. Yang ke bandua hebat. Mana cheat tak tahu. Memang wadah tatik terdekat tak tahu. Dia wadah duduk orang kata berat. Ya hana hebat tidak tahu. Oh my god, kumono je hujang dia nau anak dia motor be ai mitaya ndan repotan kata begana ai mono tak tahu memang begitu ada tadu tayo pun yang berat yang anak god tidak tahu mana god alinya tahu god ai betul-betul tahu ngebacutan itu pun orang lain. Jadi kesimpulan masalah sedekah kadang-kalanya menampakkan itu lebih baik daripada menyembunyikan untuk memotivasikan orang lain. Ada kalanya menyembunyikan lebih baik daripada menampakkan untuk menjaga keikhlasan. Keikhlasannya beda-beda. Mia puduh untuk motivasi, menyosom nak ikhlas. Mami ada puduh nak ikhlas, mia puduh tak jaga ikhlas dan dia motivasi orang lain yang lebih hebat puduh daripada tahu. Bak sedekah. Yang kemudian lagi kata-kata gimana nova Nana motor be nana do. Yang yo do ba le motor nana do. nana tepuna Bodoh dia, bodoh. yang ke nyan kan hukum ji pun kan sabar makna kan sabar takalan orang yang kun Ino makan lepak Rusli bintang makan. Hai motor ribe apalah arti ya. Bang gejak kena makan nyo yang na hana tepuna lai. Atau pak lah yang good. Nyan hanjat tu je ya. Memang wajar. Betul. Motor ribe nyan apalah. Motor ribe ya puwa. Puwa motor ribe. Cuman mesti lagi leum, empat motor ribe, anak tepun lain. Yang ngomong, motor ribe anak tepun hai tentok ya. Ngomong ya, man aku menurut urang kut. Tekalah. Ya je. Memang betul-betul sama Allah. Abdullah. Allah. Apalah. Yang mana? Hai menyok. Jadi bukan bahasa yang terucapnya ini kan tergantung orangnya. Nah orang yang watai ucap jet ke ulo, nah orang yang watai ucap kan ulo. Hai kau ulo. Memang benar-benar tulus dari hati. Yang tergantung orang jet. Hati ji hantama si A dengan si B dalam beberapa kasus, walaupun le hal yang kasus yang sama. Ya, lebih bercuti lah. Karena positif. Hadis
Barang siapa sembahyang ia akan 4 rakaat dahulu daripada asar, niscaya tiada menyentuh api neraka akan kulitnya selama-lamanya. Yang sama dia dihoti Allah. Haram dagingnya daripada api neraka. 4 rakaat dikerjakan oleh seorang hamba sebelum sembahyang asar. Allah mengharamkan tubuhnya disentuh oleh api neraka. Hadis selanjutnya. Barang siapa sembahyang ia akan 2 rakaat kemudian daripada maghrib dahulu daripada berkata-kata, niscaya mengangkatkan oleh Allah, niscaya mengangkatkan oleh keduanya baginya dalam surga yang amat tinggi. Barang siapa sembahyang ia akan 2 rakaat. Kapan? Kemudian daripada sembahyang maghrib. Kapan? Dahulu daripada berkata-kata, sebelum berkata-kata. Kalau dah berhabang orang lain, dia sembahyang maghrib, berzikir, kemudian sembahyang sunat, belum berkata-kata dengan manusia yang lain, maka Allah mengangkat keduanya, maka diangkatkan oleh keduanya 2 rakaat sembahyang baginya itu, bagi orang yang mengerjakannya di dalam surga yang amat tinggi. Sembahyang 2 rakaat itu dapat membawanya ke surga. 2 rakaat setelah maghrib. Hadis selanjutnya. Barang siapa sembahyang ia 4 rakaat kemudian daripada isya, 4 rakaat setelah isya, dahulu daripada berkata-kata ia, maka serasa-rasa mendapati ia akan sembahyang malam Lailatul Qadar dalam Masjidil Haram. 4 rakaat sebelum berkata-kata setelah salat isya, maka rasa-rasanya pahala itu seperti dapat malam Lailatul Qadar dalam Masjidil Haram lah. Masjid yang paling le pahala waktu ada sembahyang ke Masjidil Haram. Tabuh rakaat ini sama lagi 30 rakaat baru tayang. Yang bat beda, yang sembahyang biasa. Golong Lailatul Qadar. Lailatul Qadar malam biasa bak tempat biasa mentang lebih hebat daripada 1000 bulan. 1 malam lebih baik daripada 1000 bulan. Pulau kamu dapat dengan Masjidil Haram. Nyamban serasa-rasa walaupun hantamawe nyamban raya lebih pahala di Allah Ta'ala ke orang yang sembahyang 4 rakaat setelah sembahyang isya. Masjid Nabawi fadilahnya 10.000, 1 banding 10.000. Masjidil Aqsa 1 banding 1000, yang beda kualitas. Yang lalai bayang duha. Dia nyan pilihan dia mana? Menyatana sembahyang 2 rakaat tu nyan lebih gata baca pertama Asyam wasyamsi wa duhaha. Kemudian pada rakaat yang kedua wadduha. Jika dipadai 2 rakaat, jika dikerjakan lebih daripada 2 rakaat, lebih baik qul ya ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad. Lebih baik karena untuk meringkaskan surat yang dibaca karena banyak rakaat. Jika mana nyele rakaat ayat, nyadi rakaat boleh berpanjang ayat. Mana? Oh hanjut tejit pelet tanuk semayang rakaat, pelet tanuk semayang duha 2 rakaat. Tanuk baca yang panjang pihan lupa. Hampir hanya tafai kerana lupa. Maka pilih yang mudah, yang kata hafal. Betul yang dia tafai kul huwallahu ahad dan inna a'taina. Ayat yang tidak. Akunya ni orang saput tanda fa yang dia terfatihah ke Fatihah mana? Yang bad mudah, ya. Yang bad mudah. Karena bacaan ayat setelah Fatihah meskipun yang kita baca panjang
itu tetap hukumnya sunat hay'ah. Sunat hay'ah. Tapi bukan berarti karena sunat hay'ah boleh diabaikan, tetap tidak. Ketika ada kesempatan dan sanggup untuk membaca, dibaca. Demikian tentang sembahyang sunat. Beberapa sembahyang sunat yang dibahas, meskipun masih banyak sembahyang sunat yang belum dibahas. Yang kan baru rawatib dan duha juga. Jadi sembahyang sunatnya udah tak sampai kena buku 60 keajaiban sembahyang sunat, 60 macam keajaiban. Tertuh sembahyang pun tertuh sunat. Ban le sembahyang sunat. Nyole sembahyang sunat yang pokok rawatib. Yang pokok rawatib, qabliyah, ba'diyah, sembahyang duha, sembahyang tahajud, itu sunat yang pokok. Selebihnya witir pokok setiap malam. Selebihnya tergantung hajat. Nah hajat, sembahyang sunat hajat. Oh, na pilihan yang anda tak pilih ragut, bayang istikharah. Mana-mana. Kalau dosa letak pengen nak taubat, bayang sunat taubat. Yang ketika dibutuhkan. Tapi yang inti-inti di, yang pokok rawatib, duha, tahajud, bukan rawatib, witir. Yang pokok-pokok. Demikianlah pengajian kita pada malam yang mulia ini. Semoga apa yang telah kita kaji ada manfaatnya dan sanggup untuk kita amalkan. Bila ada kata-kata yang salah dalam penyampaian dan sebagainya, mohon dipermaafkan. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna وفقه لنا وكرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه لنا وكرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا. يا الله يا ربي berkahilah ilmu yang Engkau berikan kepada kami, pahamkanlah kami, kerabat kami, keluarga kami tentang agamamu. Ya Allah ya Rabbi, berkahilah ilmu yang Engkau berikan kepada kami, pahamkanlah kami, kerabat kami, keluarga kami tentang agamamu. Ya Allah ya Rabbi, berkahilah ilmu yang Engkau berikan kepada kami, pahamkanlah kami, kerabat kami, keluarga kami tentang agamamu. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Tsumma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Oh, mak yang kuat tu hell. Cukup lah. Cukup lah. Oh, minta uang. Kita ada di depan. Belanja belanja. Sana lagi belum itu Ustaz. Jadi,